Pandan Economic Watch, nou regard lefe lager Larisi-Ikrenn lo lekonomi Sesel. Minister Finans i dir i annan bokou lensertitid. SEYPEC i anons en lot logmantasyon dan pri benzin lo laponp. STC i dir i annan ase stok marsandiz. Son bann pri komodite de baz i reste parey. Lo kote tourizm, Larisi in tonm dan senkyenm pozisyon, swivan sa lager e bann sanksyon lo sa pei. Depi konmansman lannen, in premye lo lalis avek plis ki 11,000 viziter. Labank Santral Sesel i dir marse forex e to lesanz i ankor stab. I pe fer kozri avek IMF lo levantyalite ki keksoz i vin pli pir. Minister Finans i dir i ankor annan bokou lensertitid dan lekonomi swivan lager Larisi e Ikrenn. Sesel ankor pe navige dan sa sitiasyon e pei pa pou ganny eparnye avek bann lenpak parey tou lezot pei dan lemonn. Letan ou regard li, ler aktyel, vre kekfwa sa lager pa ankor endirekteman annan sa lenpak direk lo nou. Me selman ou vwar lensertitid ki pe arive dan sitiasyon. Akoz mon dir lensertitid, se pri karbiran premye. Pri karbiran in monte significantly, e definitivman ou vwar ki SEYPEC li menm in bezwen fer monte pri karbiran pandan sa de semenn, dernyen de semenn, ou'n vwar pri karbiran ki'n monte. E sa definitivman i annan lefe lo kou transportasyon. E lefe kou transportasyon endirekteman i afekte bann lezot biznes, bann lezot sekter. So, vre kekfwa sa pri ki'n ogmante i pa signifikan, me selman i annan ogmantasyon. Me selman sa lensertitid dan lekonomi nou vwar ki nou ankor pe navige pour vwar ki sitiasyon nou pou ladan dan sa prosen de mwan, dan sa prosen trwa mwan, e menm sa lannen 2022. Akoz mon dir sa, se premyerman lo larive touris, nou forecast ki nou ti'n fer pour lannen 2022, nou ti'n vin avek en forecast ki ti pou annan en ogmantasyon mazer, apepre 40% letan konpar li avek 2021. Me selman letan nou'n travay avek sitiasyon aktyel ki pe arive, nou'n reviz nou labaz estimasyon, nou forecast, pour nou dir ki nou ekspekte pou annan zis apepre 14%. So, definitivman, zis 14% konpare avek 40%, i annan en significant lenpak lo preski tou sekter. Letan ou regard sekter fiskal, gouvernman, nou'n bezwen revwar sa dernyen de semenn nou pe etidye, fer estimate, nou'n revwar en pe nou reveni koleksyon. Nou'n vwar ki apepre 400 a 500 milyon roupi pou redwir dan nou koleksyon reveni. E sa ki vedir osi, se nou pou bezwen revwar en pe nou bann depans akoz vre nou bezwen priyoritiz depans e donn en pe plis larzan bann sekter ki pli bezwen. Par egzanp, dan departman sosyal, dan Lazans Proteksyon Sosyal, akoz nou vwar ki pri karbiran, pri komodite ki pe kontinyen ogmante, definitivman, i pou annan son lenpak direk lo disposable income pour bann endividi, e i pou afekte plis bann endividi kekfwa zot income bracket i pli low. So, definitivman, nou bezwen met en pe plis larzan, e gouvernman in fini anonse by April, the rates ki Lazans Proteksyon Sosyal pe servi ozordi, nou bezwen revwar li. E aktyelman, staff pe fer sa travay pour nou kapab anonse pour tou prosennman. I annan bann lezot lenpak osi, par egzanp, letan ou regarde SPTC. Pri karbiran, pri lenerzi i afekte direk SPTC. So, ki mannyer SPTC pou navige dan sa sitiasyon? Sa i bann letid, i bann evalyasyon ki nou pe fer avek zot konzwentman. Avan sa lager ti konmanse le 24 Fevriye, Larisi ek Ikrenn ti ganny konsidere konman grenye lemonn an sa ki konsern fournitir dible e seryal. Toulede pei ti osi de gran prodikter e eksportater petrol. Larisi ti 11yenm pli gran lekonomi dan lemonn, avan ki sanksyon ekonomik ti ganny enpoze lo li apre son lanvayizyon lo Ikrenn. I ti dezyenm pli gran prodikter petrol e katriyenm pli gran eksportater dible. Larisi ti osi dezyenm pli gran eksportater lagrenn toursol, sunflower, ki servi pour prodwi delwil. Ikrenn lo son kote, avan i ti ganny atake, kot aprezan preski tou in detri, li i ti senkyenm pli gran prodikter dible, katriyenm pli gran eksportater mai e i ti osi pli gran eksportater degren toursol dan lemonn. Sa de pei ti osi de pli gran prodikter langre ki servi dan lagrikiltir dan lemonn. Depi le 24 Fevriye, tou in baskile e lekonomi mondyal ti konmans vir anba lao. Lo kote lokal, bann ekonomis e eksper finansyel ti vwar zot pe konmans grat latet akoz tou sa ki ti'n predir an term direksyon lekonomi domestik ti'n konmans vin null and void. Par egzanp, pei ti sipoze fer en sirplis bidzeter an 2023, me sa forecast in nepli. Nou ti vwar ki 2023 nou ti pou al avek en sirplis bidzeter, me sa i pa le ka apre sa de dernyen semenn ki nou'n fer evalyasyon avek sitiasyon aktyel, nou'n bezwen redwir nou ekspektasyon dan koleksyon reveni. E sa definitivman i annan lenpak osi lo bann lezot, par egzanp, lo kote nou det e osi lo kote nou depans. So, gouvernman li definitivman, e Minister Finans ki nou pe travay, estimasyon nou'n vwar ki i pou annan son lenpak lo reveni sa lannen e 2023. Nou ti pe ekspekte pour nou kekfwa ariv nou debt to GDP ratio by 2024 to be anba 70%. Me selman sa nou revwar ki kekfwa nou pa pou kapab fer li akoz sitiasyon aktyel. Letan ou regarde ki reveni pou redwir, pou annan son lenpak lo kote depans, e sa endirekteman i pou annan son lenpak lo balans primer, e endirekteman sa i afekte ou debt to GDP ratio. So, sa sitiasyon ki nou'n vwar, se definitivman avek travay ki nou pe fer dan preparasyon Bidze 2023, nou pou bezwen revwar en pe nou bann depans. Vre gouvernman, nou pou annan sitan keksoz ki nou'n perdi pandan sa de dernyen lannen, par egzanp lenfrastriktir. Me lanfaz ki nou met lenfrastriktir, nou pou bezwen konsolid en pe lo kote lezot depans ki nou fer, presyon ki annan, par egzanp dan kou byen ek servis dan gouvernman. I vre ki ziska prezan i sanble ki napa bokou gro lefe sa lager lo nou pers e lo nou tranzaksyon toulezour. Business as usual. Letan nou ti pas bazar pandan lasemenn, tou keksoz ti sanble normal. Sakenn ti pe fer son asa konmsi rien n'était. Personn pa ti ni menm enterese si le de pli gro prodikter petrol e dible dan lemonn ti pe tir kannon lo kanmarad, apre ki enn ti pe fer pli dominer e montre ki li ki bay. Pwason ti an abondans e preski menm pri. En balo ti ankor 150 roupi, avek 250 a 300 roupi, ou ganny en zoli bourzwa, e pake kazye mix ti pe al pour 150 roupi. En zoli bonit ti 100 roupi, pli ba ki 100 roupi ou ti pou kapab mont ek bouyon dan lakour. Menm keksoz kot bazar Roche Caiman, en zoli pake kazye mix ti ankor 150 roupi. Nou al lo Inter Island ki bato Cat Cocos i mont Praslin ek La Digue, parey toulezour, ranpli. Maksimonm 300 plis pasaze, etranze konman lokal lo sa enn vwayaz. Tou lendikasyon alor i montre ki sitiasyon i ankor anba kontrol, me eski i pou dir pour lontan ankor? Akoz analiz i montre ki nouvo normal ekonomik pou ankor lwen. En keksoz ki ou'n mansyonnen e osi enn bann eleman ki Minis ti deklare devan Lasanble. Ou'n mansyonn nou pou bezwen regard en pti pe an sa ki konsern Lazans Proteksyon Sosyal, regard en pti pe bann rates, met li lo menm par avek sitiasyon lavi. Minis in menm mansyonn logmantasyon saler. Avan ler nou vin lo sa konponan saler ki i enteres bokou dimoun. Eski lefe petet petet mon pa pou fer kantite zanmi letan mon dir sa, lefe ki ou dir mwan zot pe re al vwar bann rates, ensi de swit. Eski sa, a long term, i pa pou kree en fo konsep kot ou revwar bann rates, dimoun, larzan i monte, ensi de swit, e ou'n viv Sesel, mon'n viv Sesel, nou konnen ki mannyer sitiasyon i ete dan bann sirkonstans koumsa. Eski zot pa pe kree something superficial, something false la? Letan ou regarde, rates pa'n ogmante pandan sa dernyen de lannen. 2020, dernyen revizyon mon krwar ki ti fer, se lannen 2019. E parey ou konnen ki lenflasyon in ogmante, e kou lavi in ogmante 2020, 2021, e rates pa'n ganny revwar li. So, nou, nou pe regard li dan sa totalite, se ki ou fer dan sa ler aktyel. Eski ou deside pour donn en ogmantasyon nasyonal dan saler, ki tou dimoun i ganny sa benefis, en ogmantasyon, ouswa ou vwar ki dimoun i bezwen konn en pe plis zot priyorite, vwar bann priyorite letan zot ganny zot larzan. Me selman ou bezwen protez sa group popilasyon ki, menm si li pou vwar son priyorite, i pou still annan presyon akoz son income ki i pe gannyen ozordi. So, i sa bout popilasyon, sa group ki nou anvi touse. Se pour asiste zot akoz nou konnen, a ler aktyel, 2020, 2021, zot osi zot in seye, me selman 2022, menm si zot pou seye, i pou annan presyon enorm akoz sitiasyon pe arive. Me parey ou'n dir, en senaryo ki nou bezwen kapab evalye, se lo kote pri karbiran. Nou konnen pri karbiran, li annan son lenpak direk dan tou sekter. Eski sa pou kontinyen? Ouswa nou vwar li kekfwa i pou ale pour 1 an, 2 an. So, ou kapab annan en striktir ki ou mete, se sa fasilitasyon ki ou pe donn zot through the wage system, i zis pandan sa dile letan ki kekfwa sa kou karbiran in ogmante, akoz parey ou konnen kou karbiran ti vreman ba li. Me selman nou pa ekspekte si lager i arete ouswa sitiasyon i amelyore, ki karbiran pou kontinyen ogmante. So, dan nou ekspektasyon, nou ti vwar ki sa i ti pou annan en balans. So, ou kapab met en senaryo ki kekfwa ou tous tou lezot bann fakter ki pe afekte sa rates, me selman pri karbiran kekfwa i zis en keksoz tanporer ki ou donn sa lasistans dan son rate system ki mannyer i ete. Napa okenn dout alors ki avan sa kriz, keksoz ti pe konmans balanse. Par egzanp, lakantite deviz ki ti antre dan pei depi Zanvye ziska Fevriye 2022 ti 130 milyon dolar. Pour menm peryod lannen pase, zis 68 milyon dolar ki ti antre. Avek roupi ki ti'n vin pli stab, ziska Fevriye 2022, valer roupi konpare avek dolar ti 2.49 roupi an mwayenn. Lekonomi donk ti pe konmans pran lelan. Bann eksper finansye, ekonomis lokal ti pe dir ki tou endikater ti pe montre ki nou ti pou depas bann prozeksyon pour lannen 2022. Me le 24 Fevriye, tousala ti baskile. Aprezan, pei pe vwar li dan sitiasyon kot i pou bezwen revwar tou keksoz. Menm a sa pwen, anvoy en lanmen pour atrap bann ki pli vilnerab e ki kapab sibir pli for. I pou bezwen revwar tou son priyorite si keksoz i vin pli pir. Me i pa pou kapab fer sa tousel. IMF pou bezwen antre ankor enn fwa. Now, ou'n koz lo en logmantasyon saler across the board pour esey ba en pti pe sa sok, sa ki sa lager pe anmennen. En prosesis ki zot pe travay ansanm avek IMF, i pa pou depan zis lo gouvernman Sesel. Eski zot pou kapab manage sa ekspektasyon popilasyon lokal an sa ki konsern, ou pe dir zot pour dir ou pou ganny en logmantasyon saler? Mon krwar dimoun i bezwen kapab, nou bezwen kapab realis. Akoz letan ou regarde en ogmantasyon saler dan gouvernman e menm dan private sector, nou bezwen kapab balanse. Letan ou regard, par egzanp, vre gouvernman, si i deside pour fer son ogmantasyon saler, li, i pou kouver zis en kous popilasyon, zis bann ki pe lo kote Bidze. Ou annan mazorite ou travayer ki dan private sector. E si presyon lo lekonomi i kontinyen agrave, e reveni ki private sector pe kolekte i redwir, ki mannyer zot osi zot pou kapab donn en ogmantasyon saler? So sa i bann fe ki nou, nou bezwen kapab travay ansanm e travay avek sekter prive pour vwar, akoz, par egzanp, ou konnen ki gouvernman li, i pa kapab ale pour dir ek sekter prive donn en ogmantasyon saler. Me ki i annan ozordi li, a son dispozisyon, i annan sa minimum wage. Ozordi minimum wage i en baramet ki gouvernman i kapab servi pour set sa ekspektasyon si pour met sa presyon lo private sector pour kapab donn sa ogmantasyon saler. Me selman letan ou pe fer analiz, ou bezwen vwar ki si i realis, ozordi ki kantite ogmantasyon saler ou pou ale, baze lo koleksyon reveni ki pe arive dan sekter prive, krwasans ki pe arive dan sekter prive. Me lo kote gouvernman, nou, nou pe kontinyen travay, ekspektasyon pour nou kapab fer li a de baz. Premyerman, parey nou ti'n anonse, se konsolid en pe sa bann allowances ki egziste avek nou basic pay. E si tou travay i al dapre normal, nou ekspekte fer li during sa lannen, baze lo resours bidzeter osi. Apre, pour nou kapab revwar ogmantasyon saler, nou pou kapab fer li zis kekfwa komansman Zanvye lannen prosenn. Akoz letan ou regarde, si nou fer li toulede anmenmtan, i pa pou fasil pour nou kapab get sa striktir, akoz nou pe revwar the salary grid an total. So, nou ekspekte avek sa salary grid, nou ekspekte konplet sa legzersis sa lannen. E lannen prosenn, apre, nou ava regarde ki kantite ogmantasyon ki nou kapab fer. Me selman, travay inisyal ki nou'n fer, nou'n vwar ki letan nou pe revwar sa salary grid, e osi lo kote konsolid allowance avek son basic pay, nou vwar definitivman pou annan en signifikan ogmantasyon, sirtou lo bann dimoun ki zot salary grid i vreman ba. Zot baz saler i vreman ba. So, nou ekspekte definitivman avek sa legzersis pou annan endirekteman en ogmantasyon saler, sa i premye faz. Apre pour nou vwar nasyonalman ki mannyer nou pou fer li lo sa dezyenm faz. Lo trwazyenm faz osi ki nou pe vwar se sa performance based system. Parey ou konnen, nou pe lans the results based management e ki mannyer nou donn bonus dan gouvernman. SEYPEC i dir i bezwen fer monte pri benzin lo laponp ankor enn fwa sa mwan. Depi sa mwan, si ou en motoris ki abitye aste en lit benzin 22 roupi 12 sou, ou pou remarke ki sa in monte. Dezorme, sa in monte par 1 roupi 36 sou. Dapre SEYPEC, son nouvo pri benzin i 23 roupi 48 sou lo laponp. Sa i akoz pri karbiran lo marse mondyal in monte swivan lager Larisi-Ikrenn, menm si lezot pei prodikter in dir ki zot pou ogmant zot prodiksyon pour bar en pe sa sok. Lezot kalite karbiran parey dyezel ki bato, pick-up e osi enn de loto i servi, fuel oil ki PUC i servi e Jet A1 pour avyon, zot osi definitivman zot pri pou monte. E la, ankor enn fwa, konsomater pou souk lepo kase. Ekspekte vwar alors en logmantasyon dan tarif elektrisite, en logmantasyon osi dan pri vwayaz lo bato e avyon. SEYPEC i dir logmantasyon dan pri karbiran pe afekte lemonn antye e Sesel i pa en leksepsyon. Pri lavi dan lemonn, e byensir Sesel, pe monte akoz lefe direk ki logmantasyon dan pri karbiran i annan lo kou prodiksyon, manze, elektrisite, transportasyon, zis pour nonm enn de. Sakenn de nou alors pou bezwen fouy pli dan fon dan nou pers. Nou, nou pa ankor santi sa lager Ukraine, sa lefe lo sa pri karbiran, akoz nou, nou ankor pe servi aktyelman la, lo laponp, nou ankor pe servi kargo benzin avek dyezel ki nou ti pran an Mars, boner an Mars, e ki ti baze lo pri Fevriye. E Fevriye, menm si pri ti'n konmans monte, i pa ti'n mont parey ler lager ti'n deklare an Mars. OK, zisteman, pri fuel, dizon, lo laponp, letan nou pran sa legzanp, i baze lo pri avan Fevriye. E zot dir mwan zot monitor sa toulezour, toulezour i sanze. Eski, dizon par egzanp, pour Avril, nou pou vwar en sanzman? Wi, definitivman. Sirtou dan pri benzin. Pour pri dyezel, nou ankor pe annan sa lespas pour nou kapab servi kargo en pri ki pou annan an Avril. Me pour benzin, malerezman, nou pri ki pou determin nou kargo pour Avril, i baze lo pri semenn pase, ki ti ant le 21 a le 25 Mars. Ki zot prediksyon? E nou prediksyon se en 2 roupi ogmantasyon lo pri laponp pour benzin. E sa, malerezman, i en keksoz ki an deor nou kontrol. Akoz pri ki nou ti aste benzin, pri pour fer sa benzin ariv isi dan por pour benzin, pour nou pri Fevriye, ti 120 dolar par barik benzin. Pour li ariv isi dan por, lo sa kargo ki nou ti pran an Mars, ki ti baze lo pri Fevriye. E la, ozordi, menm si pri in monte an Mars, kanmenm in desann en pe, me in remont ankor, e la nou vwar sa pri ki nou pe al aste li, se 143 dolar par barik benzin. Karbiran ki ganny enporte i pas atraver plizyer prosesis avan ki pri final i ganny kalkile. Premyerman, se to lesanz ki kalkil tou, akoz tou karbiran ki ganny aste, i aste an dolar Ameriken. A note ki pri karbiran lo lesel mondyal i sanze toulezour e sirveyans lo bann pri mondyal i enportan par nenport ki enportater. Avek sa sanzman ki annan dan pri karbiran toulezour, kot laplipar ditan i monte, akoz donk ki SEYPEC pa aste en gro kantite ki kapab ale pour en kantite letan? I annan dezavantaz avek en gro stok. Premyerman, par egzanp, si nou regard an 2020, an 2020, si nou ti annan sa menm stratezi pour nou aste en prodwi pour 6 mwan, 2020 nou war pour dir an Mars, Avril, pri fuel ti tonbe lo marse enternasyonal. E si nou ti'n aste nou prodwi depi an Zanvye, par egzanp, nou ti pou war pour dir, be nou pa ti pou kapab fer desann sa pri, akoz nou ti'n fini aste li lo en pri ki pli o. So, i en dezavantaz ler ou'n aste prodwi ki apre pri tonbe, ou pa kapab pas sa benefis avek konsomater. Me pli enportan pour SEYPEC, pour le moman, si nou, annou regard konbyen i koute pour nou pey fuel pour pei. Pour le moman, zis pour ou marse domestik, i kout SEYPEC apepre 10 a 12 milyon dolar par mwan pour nou aste fuel ki nou servi pour transpor, pour PUC, pour bann pti avyon ki pe al Praslin, sa, e dyezel pour lendistri, se sa ki kout pei. I kout SEYPEC pour li aste fuel pour en mwan apepre 10 a 12 milyon dolar. Si nou ti pou al aste li pour 6 mwan, i ti pou kout nou bokou plis larzan. E sa kantite larzan ki nou pe koze, nou pe koz 60 milyon dolar pour nou aste, 60 a 70 milyon dolar, SEYPEC napa sa kantite larzan pour li al aste en sel kou, pour li pran tou sa prodwi, pour li pey son fourniser pour 6 mwan. E sa i pou afekte nou cash flow, e pour le moman, the best ki nou pe fer la, nou pe esey aste li dapre nou cash flow, e nou kapab menm extend li pour 2 mwan pour nou aste sa prodwi. Me par kont, ki mon pe dir ou sa, prodwi i annan isi, lokalman, sa prodwi nou'n fer vini e nou'n stok li dan nou depo. I annan pour servi la. I annan pour servi. Nou annan la, eski Zen, par egzanp la, nou annan en tanker ki fek desarze. Be si zot annan, zot in stoke ant la ziska Zen, akoz zot vwar li neseser, si nou pou servi sa vye stok, neseser pour fer monte, dizon, lo laponp sa 2 roupi e kek apartir Avril? Akoz se sa nouvo kargo ki nou pe al aste la. Nou pe al aste en nouvo kargo, akoz nou, nou aste li tou le mwan, parey mon eksplik ou. Kanmenm sa stok i la, sa stok i pa pour SEYPEC, sa stok i pour Total, nou fourniser. E ler nou, nou aste nou prodwi, nou aste li omwan. Savedir kanmenm i annan pour eski Zen, nou, nou pe aste la, nou stok, nou pe al aste, nou pe al servi an Avril, so nou aste li la. E si nou ti kapab, nou ti ava dir nou ava aste pour plis mwan, me parey mon pe eksplik ou, sa kou ki nou pou bezwen depanse, ler en tanker i vin dan por, par egzanp, pour nou aste tou prodwi lo sa tanker, i pou kout nou apepre 25 milyon dolar pour nou aste tou sa prodwi lo sa tanker. So, i pa pou fezab pour nou aste tou sa prodwi en sel kou, akoz sa kou, sa larzan, SEYPEC pou napa pour li kapab aste. Me la, parey ou kestyon ou pe demann mwan, akoz nou pe al antre dan en lot kargo, nou pe aste dapre pour for the next 6 weeks nou pe al aste, e alor la, ler nou aste, sa pri ki komodite ki nou pe al peye ek nou fourniser i bokou pli o. Parey mon dir ou, in ariv 143, sorti lo 120 dolar par barik benzin, e la nou pe war nou'n ariv 143 dolar par barik benzin. So sa lefe, i en keksoz ki nou napa kontrol lo la. Akoz nou bezwen enporte, parey tou larestan pei dan larezyon. Zot osi zot bezwen enporte, e ler zot enporte, zot bezwen fye lo sa pri enternasyonal. E sa fourniser osi i pe aste avek sa refinery lo marse enternasyonal. E alor li osi i bezwen pas sa kou avek nou. Me tandis ki sa taks avek sa margin ki SEYPEC i aplike, sa i reste fix e sa i pa bouze. SEYPEC i dir zot in ganny mandate pour asire ki i annan karbiran dan pei a tou moman. E se zisteman se sa ki zot pe fer. Zot fourniser Total i fer sir ki Sesel i ganny aprovizyonnen preski tou le mwa. Nou konnen pour dir sa fourniser i annan akse, i annan son prop refinery, i kapab akse son bann bato ki i servi pour anmenn sa karbiran isi kot nou, e nou garanti lo sa kote ki si napa okenn lezot keksoz ki pe arive dan lemonn, ki bann refineries pe ganny afekte, nou vwar pour dir sa karbiran i dan en pozisyon pour li kapab garanti nou sa karbiran. E nou, parey nou pe eksplike, nou dan en pozisyon ki nou pe aste avek sa fourniser tou le mwa, i en fourniser ki la, e nou pa war okenn difikilte pour nou kontinyen ganny sa karbiran. Me selman nou sel konsern se sa pri ki nou bezwen peye e ki nou bezwen pas avek sa konsomater. Se sa nou konsern. STC in donn garanti ki i byen an stok malgre sa lager. I annan tou son komodite de baz e i pe mentenir son pri ki ti'n etabli. Lenportater prensipal dan pei, STC, in dir malgre lensertitid e defi ki lenpak sa lager pe annan lo zot loperasyon, zot annan ase stok komodite dan zot magazen e ki zot pe asire ki pri bann komodite esansyel i reste parey. An se moman nou annan tou keksoz dan stok. Si ou war enn ler nou rasyonn en keksoz, i pou rasyonnen pour en pe letan. Si i pou alarman, mon krwar nou pou bezwen pran sa responsabilite, vin lo medya, dir lepep Seselwa pour dir i alarman la. Me pour le moman i pa alarman, nou pa bezwen desann, i annan stok. Si nou tou nou pou desann, nou pou al, sa ki annan larzan i ale, i al anpli stokaz kot li, la nou pou koz panik dan pei. Selman si nou viv nou lavi normal, nou abitye aste en boutey delwil tou le mwa, carry on aste nou boutey delwil, nou annan plis ki ase delwil pour le moman. A ler aktyel. Lafarin, nou'n restoke, nou annan ankor pe vini, pour le moman, i ase oke. E nou pe sey nou mye, malgre pri in monte, pour nou fer anmennen. So, pour le moman, napa panik, akoz nou marse i ptipti. Lager Larisi avek Ikrenn pa pe afekte zis pri delwil ek dible, ki le de pei i pli gran fourniser dan lemonn, me lezot komodite osi. STC i garanti son konsomater ki pri le 14 komodite de baz ki ganny subsidize, sa se diri, delwil, lantiy, disik, dile, toilet paper, disel, lafarin, margarin, zoranz, zonyon, ponmdeter e ponm. Nou annan sa ki nou apel kategori 1, bann komodite de baz. Wi, zot pri in monte, selman nou konman STC, gouvernman in donn nou en direktiv pour dir sa, a tou pri, fodre pa monte. E i pe met en kantite lenpak lo nou cash flow. Nou pou bezwen fer monte pri lo bann lezot komodite ki pa esansyel pour kapab mentenir sa bann de baz. STC i dir pri marsandiz in mont bokou dan lemonn. Apard sa lefe direk, fourniser tradisyonnel in fer monte zot pri menm ziska kat fwa e laliny bato i aprezan rafale. Lokalman, zot pli gran defi i ankor reste landrwa apropriye pour stok zot marsandiz, swa dan cold store oubyen warehouse. I annan en kantite fakter ki vin azwe la. Letan ou al etabli kontak avek en nouvo fourniser, ou pa'n deza deal avek zot. E nou, nou kantite ki nou enporte i pa bokou. Alor, letan ou al kot en fourniser, ou pled ek li, ou plenny ek li, zot kapab fer en pe available pour ou. Me malerezman, sa pri ki'n monte, i pou zwe, i pou annan en lenpak avek nou cash flow as well. Akoz nou bezwen pey bokou plis prezan. Malgre nou pa ankor war okenn sanzman dan to lesanz, me selman pri sa komodite li menm in monte. Parey mon'n dir oparavan, i annan ki'n double. Lontan, si ou ti bezwen 20 000 dolar pour fer vin en serten kalite komodite, la ozordi ou bezwen 40 000 dolar. Lontan, si ou ti pe order Lenn avek en lakonpannyen ki ou'n abitye order, petet ou ganny en pti laliny kredi. Be en nouvo. Ou ki bezwen sa marsandiz la. Si ou al dir sa boug, ou al konmans koz kredi ek ou, i pou dir ou, be sa lot laba pe pey mwan. Savedir ou pou bezwen annan sa larzan pare pour ou aste sa komodite. Lo kote transportasyon, parey nou dir, nou bezwen rod bann nouvo marse. I annan sa problenm laliny bato. Lontan, tou le mwan, nou pe ganny, malgre i transship par Salalah, nou ti pe ganny li tre regilye. Me la, i annan serten materyo, kantmenm nou fer vini sorti Lenn, ki enn bann pei ki fourni nou avek kantite komodite, i pran 3 mwan, enn ler 4 mwan, kontener i al pri Salalah. So, materyo i annan li. Selman i pe pran letan pour li ariv Mahé. Konmela, bann laliny ki pli regilye se UAFL ki sorti Dubai vin isi. Zot vin de fwa par mwan. Me la, i annan en bato pe kite le 25. Lot ti sipoze kit dan le 10 Avril. Be nou'n ganny notifikasyon, sennla ki sipoze kit le 10 Avril pa pe kite le 10 Avril. I pou kit le 19 Avril. E dapre nou leksperyans, letan zot dir ou 19 Avril, zanmen mon krwar zot, toulezour bezwen azout ankor 3 oubyen 4 zour. Kont li le 25 lot mwan. Sa i bann challenge ki nou gannyen. E prezan i annan sa mankman container ankor ki pa ankor ganny rektifye. Selman nou'n kapab etabli en bon kontak avek sa laliny Shipping Dubai, kot i travay tre pre avek nou pour nou kapab gannyen. Lezot enportater dan pei pe osi rankontre difikilte avek pri komodite lo marse mondyal e, detanzaot, mankman serten komodite lo marse lokal. I evidan, i kler, i tre kler pour dir i annan en gran mankman serten komodite ki bann enportater ti abitye fer vini. Nou a retourn ankor lo lafarin. STC ti abitye vann 5 a 6 container lafarin lontan. Be la in ariv 10 a 12 container par mwan. Nou popilasyon pa'n grandi. Bann lezot lenportater, zot pe ganny menm challenge avek STC. Alor prezan, zot letan bato pa vini, zot bezwen materyo pour zot vann. Zot vin pran kot nou menm, bann bakeries ki ti abitye fer vin en container. Dizon i last zot 2 mwan, 3 mwan. Zot osi zot pa pe fer vini. Zot tou la pe vin rely lo STC. I met bokou presyon lo STC. So, nou war tanperatir pa zis dan lafarin, nou war li dan bann lezot komodite as well. Alor sa i global atraver tou komodite. Dan en peryod kot i annan bokou lensertitid, lapel donk pe ganny fer avek konsomater pour priyoritiz zot depans e kontrol gaspiyaz. Nou pa kapab esper STC pour anmenn solisyon pour nou tou. Mwan menm, mwan, mon bezwen pran mon responsabilite kot mwan, pa gaspiye, rod bann alternativ ki mon kapab servi. Si mon abitye servi 1 lit delwil par mwan, si mon kapab servi trwa kar, fri en pe mwens, gri en pe plis, bann pti keksoz pratik koumsa. Nou pou bezwen, konman konsomater nou menm, vey byen sa ki nou fer, akoz i annan en lenpak direk. Si nou tou nou fer en pti bout, i pou annan en gro rezilta avek. Selman si nou tou nou pa pran nou responsabilite personnelman, nou pa kapab ekspekte STC pour kapab soulaz sitiasyon ki an deor nou kontrol. Nou tou nou bezwen vin ansanm, travay ansanm pour fer sa lenpak pa vin en gro problenm pour nou tou konman en nasyon. Lo kote tourizm, Larisi ki ti premye lo latab lakantite viziter ki ti vin Sesel, in tonbe pour ariv dan senkyenm pozisyon. Departman Tourizm i dir bann lezot marse tradisyonnel pe repran pti a pti. Le de pei ansanm, Larisi ek Ikrenn, in marse ki'n soutenir lendistri tourizm Sesel depi ki pei ti ouver son lafrontyer, e avek larive laliny aeryen Aeroflot an Mars lannen pase, tandans ti pe sirpas lekspektasyon. Bann Ris, par egzanp, ti pe met larzan dan diferan sekter lendistri tourizm, sirtou kot akomodasyon i konsernen. Ti annan bann ki ti pe reste dan bann letablisman senk zetwal, lezot dan bann pli pti lotel, bann letablisman self-catering e guest houses. Ziska le 24 Fevriye, avan lager ti deklare, marse Ikrenyen e marse Ris ti form 30% larive total bann viziter ki ti debark Sesel pour en lannen. Donk, en tyer lakantite viziter Sesel ti sorti Larisi e Ikrenn, ki fer ki Larisi ti nimero 1 e Ikrenn nimero 4 lo latab viziter. Le 24 Fevriye, di zour o lannmen, sa marse Ikrenyen i efondre. Marse Ikrenn i disparet e marse Ris i fer kaskou dan desant. Keksoz i agrave letan Aeroflot i sispann son bann vol. Bann sanksyon enternasyonal i konmans aplike e anbargo i mete lo bann Ris ki dezorme pa kapab servi zot kart kredi pour tranzaksyon. Marse Ris, donk, i sorti premye pour tonm senkyenm. Departman Tourizm i dir i pe monitor sitiasyon, me son lankourazman se ki bann marse tradisyonnel parey Lafrans, Lalmanny, Laswis, Litali pe konmans anvoy bann siny pozitiv. Viziter sorti Lerop pe konmans reaparet. Week 10, semenn ki'n fini le 13 Mars, nou'n war pour dir nou marse nimero 1, Russia, in desann lo lesel. Russia depi konmansman lannen in toultan okip premye pozisyon lo latab. E week 10, nou war Russia i dan senkyenm pozisyon la. Nou ti abitye an mwayenn ganny apepre 1000 viziter par semenn from Russia. E week 10 nou ti'n resevwar zis 308 viziter from Russia. E nou war osi nou weekly arrival, depi ki lager in deklare, nou weekly arrival ki nou ti'n kapab ariv apepre 7500, apepre almost 8000 par semenn. La nou war nou dan apepre 6500, so par semenn nou war the downward trend par semenn. Me selman, i ti'n kapab pli alarman, sa downward trend, si nou pa ti war amelyorasyon dan nou bann marse tradisyonnel. So sa bout ki mon pe vin lo la la, ler nou'n konmans resevwar cancellation from Russia, an menm tan, nou'n konmans war booking pe konmans antre sorti dan nou bann marse tradisyonnel, Western Europe. So the likes of Lafrans, Lalmanny, Langleter, Itali, menm Laswis osi tou, nou pe war pe repran. Me, sorry, PS, eski sa bann marse tradisyonnel i ankor en bann marse ki nou kapab depan lo la, akoz zot osi zot ganny enpakte? Definitivman, nou pe apros li very cautious. Nou kontan pour vwar pour dir nou bann marse tradisyonnel pe rekonmans repran, e sirtou nou konnen pour dir bann restriksyon vwayaz dan sa bann marse pour Sesel in ganny retire konpletman. Par egzanp, Lafrans, nou lo lalis ver, Langleter in ganny retire, Lalmanny in ganny retire, ki vedir sa bann viziter zot napa restriksyon ki annan pour fer avek COVID-19. Ki vedir zot en pti pe pli lib pour zot al zot vakans, e zot konnen pour dir vreman resaman osi Sesel in tir requirement pour fer en PCR test pour antre Sesel if you fully immunized osi. Sa i pou ed nou dan sa prosesis. So en bon pe Western Europe market, nou'n war the booking trend pe retourn parey almost 2019. So sa i donn nou en pe, i fer nou en pti pe pli optimis pour dir petet nou ava kapab ratrap avek nou bann marse tradisyonnel la ki nou pe perdi Russia. An menm tan, nou, nou pa pe pran li very lightly pour dir sa marse pou retourn konpletman. Nou, par egzanp, nou pe entansifye nou zefor dan Izrael, e nou war pour dir Izrael pe konmans re-pick up, Air Seychelles in rekonmans son bann vol Tel Aviv, nou pe met en pti pe konsantrasyon lo Lenn. Avan COVID, Lenn ti en marse ki ti enn nou bann marse emerzan ki ti pe konmans perform pour nou. E i annan de trwa bann lezot, par egzanp, nou war United States i en marse ki in agrandi ase vit pandan sa bann dernyen mwan osi tou. E bokou sa bann kalite viziter i kontan konbin zot vakans avek en safari, petet dan en pei Lafrik avan zot vin Sesel. Nou pe reget nou marse Sid Afrik, par egzanp. So, while nou konnen pour dir nou bann marse Eropeen pe konmans re-pick up, nou pa pe kit tou nou lespwar zis lo sa bann marse, e ki nou pe konmans, e mon'n bliye mansyonn Emirat Arab Ini la, nou UAE market, nou pe menm get Saudi Arabia osi tou. E Lasin, hopefully, si bann restriksyon i ganny tire ase boner, akoz mon konpran i annan diskisyon ki pe ganny fer, me selman zot pa ankor donn agree lo en dat kan bann restriksyon vwayaz pou ganny tire. So, sa i en marse osi ki nou pe konmans met nou pare ki ler i reouver, ki nou ava kapab konmans ganny en pe vwayazer osi tou. So, en pti gin dan de trwa bann marse emerzan osi, i pou ed nou dan sa sitiasyon. Departman Tourizm i dir a sa pwen, sitiasyon i ankor preker e i pa oule fer okenn prediksyon, sirtou la ki marse tradisyonnel Eropeen pe montre bann siny ki i pe remonte. Forecast pour lannen 2022, donk, se bokou pridans e si tou keksoz i al byen, lekspektasyon se ki Sesel i kapab konplimant bann viziter ki'n perdi lo marse Ris e Ikrenn avek lezot marse ki pe montre bann siny ankourazan. Me selman nou war pour dir i annan en devlopman pozitiv ki pe vini. So, avan ou revwar ou forecast, donn ou lekor en pe semenn, regarde sa devlopman pozitiv, ki direksyon i ale. Si ou war the booking replacement, apre de trwa semenn, ler ou analize, akoz pour ou analiz en keksoz, ou bezwen plis ki en semenn pour analiz en trend. Si ou war i vreman dousman e i pa pou pe perform parey your Russian market ti pe perform, then i a donn ou rezon pour dir petet la, a sa pwen nou bezwen revwar nou forecast. Me selman nou war pour dir i annan sa booking replacement ki pe vini, so pour le moman nou ankor pe tenir lo sa forecast. Apre leksperyans COVID, lager Larisi e Ikrenn, sa i ankor enn fwa montre ki lendistri tourizm i enn tre preker e tre enserten. Parey la, lager in deklare, sa ki anneler nou bezwen realize, se ki anneler nou pa devret pe get li zis viziter sorti Russia ki pa pe kapab vini Ukraine, nou devret get the ripple effect ki en lager koumsa i anmennen pour pei, pour vwayaz an zeneral. Akoz, par egzanp, la, mon'n koz bokou lo bann bout optimis, lo nou forecast, sa ki nou pe gete and everything. Me i annan en parol ki ou'n dir la ki vreman enportan, se ki i annan en kantite uncertainty. E kwa ki koz sa bann uncertainty, se ki bann lezot ripple effect ki annan, par egzanp, pri delwil i monte e fuel cost is 25% of an airline's cost. So, i riske annan ripple effect dan lesans ki pri tiket i vin pli ser. So, sa bann booking replacement ki nou pe gannyen la kapab ganny cancel lizour sa, apre vwayaz i konmans vin pli ser. E bann lezot lefe, par egzanp, destinasyon i kapab vin pli ser, pour lwe en loto, ou bezwen met fuel ladan. Isi, si pri lo laponp in monte, pa si, i deza pe monte. Manze, bann lezot keksoz ki ou bezwen konsonmen toulezour, i fer en vakans vin pli ser. So, en dimoun ki pe vwayaz lo en bidze, i pou konmans kalkil tou sa la avan ler i vwayaze li. Kantmenm vakans i ankor still dan son lespri a sa pwen, i pa'n cancel son booking, i ankor pe fer son booking. So, pour nou isi, i enportan ki nou konmans, as en lendistri, konmans mazin ki mannyer nou soutenir nou lekor. La, i enportan pour ou annan en stratezi ki mannyer ou diversifye ou kliyantel. Mon konnen dan bann letan COVID, i annan bokou letablisman Mahé, Praslin e La Digue ki ti pe ofer bann package pour nou viziter lokal, pour nou Seselwa, pour nou rezidans, bann dimoun ki reste Sesel. Petet kekfwa la nou bann letablisman i devret konmans mazin sa direksyon byen boner, konmans planifye, pa esper zot landrwa in vin konpletman vid, napa en sou ki pe antre, apre la ki zot mazinen, a, petet mon kapab fer. Konmans entegre li dan zot plan la. Sirtou ler zot konmans war i konmans annan bann lespas dan zot rezervasyon. Labank Santral i dir ki marse forex e to lesanz i ankor stab. Kozri ki i pe fer avek IMF i lo levantyalite ki keksoz i vin pli pir. Ler gouvernman i bezwen deviz etranze, i vin kot Labank Santral e nou servi rezerv pour fer bann peyman gouvernman, e la i prensipalman pour pey bann etidyan aletranze, bann keksoz pour fer avek medikal, det ki gouvernman i annan. So, sa ki nou pe fer an se moman. Pour nou pa'n servi rezerv pour met dan marse, oubyen siport parey SEYPEC ek STC, parey nou ti fer 2020 ziska prezan. So, pour le moman, nou sitiasyon rezerv i lo nivo normal ki nou ekspekte, baze lo depans prensipal, parey mon dir, gouvernman pe fer. Eski zot in fer pronostik, petet si sa konfli i kontinyen, kan ki zot ekspekte ganny tape? Pour le moman, nou'n evalye bann diferan senaryo pour nou fer sir pour dir Labank Santral i pare pour li pran okenn aksyon ki neseser. Parey mon'n dir, pour le moman, akoz sekter touris i ase rezilyan, si mon kapab met li koumsa, e ki reveni pe kontinyelman antre dan pei, nou napa okenn krentif an se moman. Me si nou war pour dir sekter touris i konmans ganny afekte e definitivman reveni pou redwir, la Labank Santral a pran desizyon pour li siport marse deviz etranze akoz parey mon ti fer remark dan Lasanble, parey nou ti fer 2020, bann komodite ki tre esansyel pour pei, parey karbiran, manze, bann keksoz medikal, i enportan, akoz nou bezwen fer sir nou pran bann desizyon ki siport pei pour li kapab kontinyen fonksyonnen, Labank Santral pou pran sa desizyon pour li fer aksyon neseser. Me selman pour le moman, avek keksoz ki pe kontinyen e lanvironnman i stab, malgre presyon pri ki nou konsyan lo la, pour le moman nou pa war okenn litilite pour nou servi sa rezerv. Zis koriz mwan si mon ganny ou byen, if the worst comes to the worst, zot bezwen pran serten aksyon. Zot aksyon pou plito anver siport bann sekter ki kle dan lekonomi, par egzanp, asire ki i annan ase karbiran, i annan komodite dan pei. Am I right to say that? Wi, parey nou ti fer 2000, i pou prensipalman parey nou ti fer 2020. E zisteman, si tou keksoz pe al normal, akoz ki zot bezwen fer IMF antre la? Ou konnen dan nenport sitiasyon, ou bezwen fer sir pour dir ou pe toultan mazin pli devan, akoz wi, larealite an se moman i ase stab, me selman nou bezwen prepar nou pour okenn evantyalite. Diskisyon ki nou antisipe fer avek IMF, se nou'n deza regard bann diferan senaryo. E toultan gouvernman ek Labank Santral, nou dir nou travay lo sa senaryo ki pli sever, fer sir ki tou bann polisi e bann lankadreman nou'n prepar nou si sa sitiasyon sever i arive. So, an se moman la, diskisyon ki nou pe annan avek IMF i lo en pwennvi teknik, kot nou pe evalye ki mannyer lekonomi pe fer avek sa sitiasyon kriz Larisi avek Ikrenn. Ki bann diferan lenpak ki lekonomi kapab pas ladan, e avek sa bann nouvo lenformasyon, ki mannyer nou bann polisi ki nou ti'n deza agree lo la, eski i annan sanzman ki nou pou bezwen fer? E dan sa, mon pou dir, dan sa de dernyen semenn, nou'n fer bann diskisyon teknik lo kote Labank Santral avek Minister Finans pour nou regard bann lenformasyon ki ti deza dan nou progranm, regarde avek sa nouvo sitiasyon, eski sa bann diferan senaryo ki ti dan progranm pou ganny realize, e si non, si nouvo lenformasyon i montre nou pour dir nou dan en sitiasyon ki pli difisil ki nou pronostik ti montre, ler nou ti, dernyen fwa ki board IMF ti konsider nou progranm, e sa ti an Desanm, ler nou ti fer premye revi, e si sa in, nou pe dekal avek sa sitiasyon Desanm, la, sa negosyasyon avek IMF pour dir ki nou bann policies pou bezwen sanze. Eski i annan nouvo keksoz ki nou pou bezwen fer la, an se moman, oubyen pti pe pli tar, ler keksoz i vin pli grav, pour nou anmenn en soulazman dan lekonomi? Akoz parey nou konnen, an se moman, se pri komodite ki en konponan prensipal ki pe afekte lemonn an antye. E Sesel, an vi ki preske 90% sa ki nou servi e bann komodite ki nou servi dan lenvestisman i ganny enporte, nou pou war pour dir pri partou pou ogmante.